Neke atu i te 6.55 te nui o te rū i pānia ki te puku o Aotearoa inapō, tērā ētahi rū nui kua whai atu. Kai te puku o te whaitua tā mātou karere a Irena Smith i tēnei wā. Irena, tēnā koe, tēnā, he aha nā whakamahuki o te wā? Kei te kapi tonu ētahi o ngā huarahi kei te whaitua nei o Pōneke, pēnei ki tēnei, nā te mea koinei tētahi o ngā whare i tino rongo i te kaha o te rū inanahi. Nō reira i tēnei wā kei te haere ngā tirotiro me ngā whakatūpato. Engari āe, ko te whakahau ki ngā kaimahi o te whaitua nei kia noho rātou ki te wā kāinga mō te rā katoa, kia taea ai ngā kaitirotiro te haere ā, ki tēnā whare, ki tēnā whare, ā, ki te, ki te, ā, he aha rā, ā, te, te, kei te pēhea te āhua, ā, o tēnā tari, o tēnā tari. Ā, ko tā mātou tari hoki tētahi, ā, ā, i tino, ā, pā, ā, i tēnei wā kei waho kē atu, ā, kei te whare paremata kē tā mātou, ā mātou kaimahi e mahi ana. Nō reira, ā, koinei, ā, te āhuatanga i tēnei wā, kei te haere tonu, ā, ngā mahi a ngā, ngā kaitirotiro ki te puku o te tāone. Te āhua nei he makariri hoki ki reira. He pēhea nei hoki te kino o nā rū ki reira? Na kei te rongo tonu koutou i nā rū kahore rānei? Āe, kei te rongo tonu mātou i ngā rū āhua pakupaku nei, ehara i te mea he pērā rawa te kaha ki te mea nui inanahi. Engari he āhuatanga tēnei kua tino whakamataku i te iwi kāinga o Pōneke, kei te mōhio au ki ētahi whānau kua wehe kē atu i te tāone, ā, nā runga tonu i tō rātou wehi ki tēnei āhuatanga, ā, kua haere ki te noho tahi me ō rātou whānau ki, ki tāone kē atu. Na kei te pēhea hoki te ara haere o nā tereina me nā pahi kua kōātea te huarahi ināianei? Āe, nō te ahiahi tonu nei i whakatūwhera ngā ara tereina, ā, nō reira kua tīmata anō te haere o ngā tereina, ā, kāore, kāore ngā pahi i raru, ā, nō reira kei te haere tonu ngā pahi, i tēnei wā. Nā, he aha nei nā kōrero whakatūpato a te ārai mate whawhati tata ki nā kainoho o Te Whanganui-ā-Tara? Me kī, he momo āhuatanga tēnei hai whakamataara ake i te iwi. Koinei pea te wā pai ki te whakarite i ngā taputapu mō te wā o tētahi aituā nui, te haere ki te tiki wai, he pēke me ngā kākahu mahana, ērā āhuatanga katoa, te kōrero ki tō whānau, Ā, he aha ngā tikanga whakahaumaru i a koutou, ā, mēnā rā ka pā anō tētahi rū whenua? Ā, mō, mō te taha ki ngā huarahi, ā, kia tūpato hoki i te mea he maha ngā matapihi, ā, kua pakaru, ā, ki roto i te whaitua nui, ā, kei te kaha tonu, ā, te mahi whakapaipai i tērā āhua, ā, i tēnei wā. Nō reira, he, he whakamataara noa iho, ā, i tēnei wā. Kia ora rawa atu, Irina, mō ēnā whakamārama. Irina Smith, mai i Te Whanganui-ā-Tara. Tēnā koe. Na kai te karawhiuwhiu tonu a Rūaumoko i te rohe whānui kai te pūmanawa o te Rūnui, arā, ko te tauihu o te waka a Māui. He 20 kiromita ki te rāwhiti o te tāone o Awatere, 17 kiromita te hōhunutanga, kai a Roihana Nuri tēnei pūrongo. Koinei te pūmanawa o ngā ohonga ake a Rūaumoko, kei te moana o Raukawa, he tata rawa ki te tāone o Awatere i te tauihu o Te Waka a Māui. There's always been a fault line running down the Awatere Valley and then another one running down the north side of the Wairau Valley that comes right up into Wellington. So it's always been in the domain of Ruaumoko for some years, that area. Hei tā Richard Bradley nō te iwi mana whenua o te rohe, he whakatūpato tēnei kia whakaohooho i tōna iwi. We had some of our marae open for people from Christchurch, whānau members from Christchurch to come up and get away from the constant shaking. This weekend's been a bit of a wake up call to say, well, maybe charity begins at home. Heoi, mōna nāianei ko te whakatikatika me te whakapaipai te mahi mō ngā kainoho katoa e noho ana i Awatere, mai ngā toa hoko kai ki ngā pāpara kouta. All our bottles of spirits and beer bottles just just went like torpedoes, they were just everywhere like yeah, broken glass and booze and on the floor, it was, it was unbelievable. Nō te pō rā pōkea katoa ngā ratonga whakaora tāngata ki te awhi i te iwi whānui me te whakatū wāhi whakaruruhau mō ētehi. The friend in Seddon, apparently his house has been deemed unsafe. They've had to move out of the house for, for the night. They're going to stay, stay out of Seddon. Um, we've had to go into the house just to get some bare essentials like clothing and whatnot. In reality, I think a lot of our people um, are sort of living from day to day, so they don't necessarily have the capacity to have a wardrobe um, full of spare food for an emergency. Hei te hui o Te Rūnanga o Rangitāne o Wairau ā ngā rua wiki e tū nei, ka kōrerohia tēnei take nui. Roihana Nuri, Te Karere. Nā me whakawhiti atu ā-waea tātou ki a Kylie Nēpia ki Te Tauihu o Te Waka a Māui, ki te tāone o Waiharakeke. Tēnā koe Kylie. Ā, tēnā koe, ā, otirā tēnā tātou. Tuatahi kai te pēhea tō marae o Ōmaka mēnā kāi nō tō iwi? Ā, i te rā nei, ā, i tata nei, i, i haere atu au ki te marae, te tirohiro mena kua pakaru ētahi o ngā whare o te marae nei, engari kei te tū pakari tonu. Ā, me te mea anō i, i haere atu au ki ngā whare kāinga noho, ā, ki te, te, te haere ki te taha o ngā tāngata e noho ana i runga i te marae, ā, ko ētahi o rātou he, he kaumātua tonu, ā, engari kei te pai rātou, ā, engari, ā, kei te tīrangi tonu ngā kare ā-roto i tēnei wā. Kāre e kore. He aha nā, nā kōrero kai tō rohe i tēnei wā? Ā, i tēnei wā kua, kua pata waea atu au ki ētahi o te whānau, ā, e noho mai nei ki te rū o Te Wairau, otirā ki te tāone o Te Waiharakeke nei. Ā, ko te nuinga i tēnei wā kei te noho ā, tata ki ō rātou nei whānau. Ā, me te mea anō, i tēnei wā kei te tino aroha atu au, ā, ki ō tātou nei kaumātua, otirā ki ngā, ā, tamariki, ā, ko ērā hunga pea te, te hunga kua tino pākino nei tēnei mea, ā, ki a rātou. Na kua rongo tātou i ngā kōrero a Richard Bradley o Rangitāne o Wairau, kai te pērā hoki ō whakaaro me me noho te hapori Māori o te rohe ki te ki te āta hanga i tētahi rautaki mō te mō te iwi? Ā, ka tino kaha tautoko ahau i ngā kōrero a tā ngā kōrero a Richard, ā, me te mea anō kua kua āhua tīmata ērā kōrero, kua waea atu au ki ētahi o ngā tāngata kaimahi o Te Puna Kōkiri otirā ki ngā whānau whānui, ngā kaimahi o ngā marae o Te Wairau o te, o Te Tauihu nei. E tika ana tāna, me mataara te iwi, me te whakaaro anō kei te whakaaro a te marae Ōmaka mō te tuwheratanga o ngā kuaha ki te hāpori katoa, ā, mēnā ka tae mai tētahi rū whenua nui anō, ā, me Me kī i tētahi o ngā, ngā mea kino ka pā mai ki te whenua nei. Kāre kua mutu ake nā pātai. Tēnā koe mō tō whakawātea mai i a koe anō. Tēnā koe. Kia ora. Nā kai te ngākau nui nā kaiwhakamātautau i nā whare pakihi o te puku o te tāone o Te Whanganui-a-Tara ki te hiki i nā aukati ki te hoki ki te mahi. Whai muri ake i nā rū nui inapō. Ahakoa kua hikihia nā whakatūpato ki ētahi wāhanga o te tāone, e kore he kiko ki te hoki wawe atu ki te mahi. Kei te tū tonu nā whakatūpato, ki te kore he kaupapa ki te puku o te tāone o Te Whanganui-a-Tara, noho atu ki waho. I tēnei wā kei te whakamātautau tonu te hunga whai pukenga ki te titiro pēhea nei te ōraiti. People are heeding our advice. The motorways have been and the roads in from the suburbs have been pretty quiet today. He ai ki te koromatua o tēnei taone ahakoa kua tuwhera ētahi o nā huarahi me noho ki te taha whakatūpato. I roto i nā tākekakeka a Ruaīmoko, ko te aka tonu o Te Whanganui-ā-Tara i pakopakohia. Ko ētahi tonu o nā pakihi pēnei anō i te reo tātaki kāore i āhei ki te whakauru atu ki ō rātau wāhi mahi, Tērā anō hoki te āhua i pā mai ki te nuinga atu mai nā pakihi ki te whare akonga pēnei i a Wikitōria, me te wānanga o Pūrehuroa, tae atu hoki ki te whare mahi o te kaunihera o tēnei tāone. I do work in a yellow stickered building and when it's there's been a visual check already when staff advised me that it's as safe as it was last week I shall certainly be going back. Ko Te Whanganui-a-Tara tētahi tāone ngākau nui te hapori ki te whai tereina. Hoi anō i te ata nei, noho kore pāhihi ana. Have engineers out on track looking in particular at bridges and tunnels, looking for stress cracks, looking for alignment issues. Mai nā tūkino tohu huarere, tērā anō te hunga nanakia. ka mahi i ā rātou mahi taurekareka. We have a number of staff that are available at any time to redeploy into the city, but we don't anticipate that this will cause a crime wave. We came down for a weekend and this is what we got. It's quite scary. It's quite scary and it, to be honest, it actually made me really feel for the people in Christchurch. Kua 2 tau te rū nui ki Ōtautahi, kei te rongo tonu te Kāwana i nā taumahatanga ki te whakatikatika i tērā tāone. Ko te tūmanako ka oti wawe nā whakamātautau i ngā raru o te rū ki konei, e hoki wawe ai te hapori ki ō rātou anō āhua noho. Tini Molyneux, Te Karere.